Kaket zülur Lauren Morgan Richards-i ashi, meimshitsüba masü saka asenok shiba aser kechi nungi aru ta asüba nungji tashi ita bilemtsüla. Kechi koda asen tetsü tebui inyakba ajanga asenok dak kongshi, yamaji asenoki inyakba ajangajia parnok dak kongshir ta metetjemtsübaji tongtibang. We should feel empowered by where we came from and who we are, not hide it. It is important to acknowledge that everything we do affects our ancestors as much as they have affected us. Tanü lima, joko kechisarena ajak nung mezü pelangtepa kümer, shibaji kechi, mesüra kong nungi aru, ibaji mejangjateti liteper. Nisung shiai pei tasu ayak, pei azü, aser tera meteta litsübaji kanga tongtibang. Kechiaser iba jagi dang kin kaji lembu azüka süya pokya aor. Kechi koda asen tetsü tebui asen sobaliba tajung pei bendanger nem rakzüker meyuki wazüka yutsü, ajiuda tanü kasaji benshia wazüka ayutsübaji asen ajak khuret lir. Yamaji mesüra, tesüiba tsüraburtem aser tarutsü putu dang asenok sentsü tulu asütsü ta angatettsüla.